19 de mayo de 1962. Faltaban 10 días para el cumpleaños 45 del presidente de Estados Unidos, John F. Kennedy. Y el Partido Demócrata había organizado una fiesta en su honor en el emblemático Madison Square Garden de Nueva York. 15,000 invitados llenaban el lugar. Muchos de ellos habían pagado hasta $1,000 por asistir al evento, en el que actuarían artistas como María Callas, Harry Belafonte, Ella Fitzgerald. Richard Adler, músico y productor de Hollywood, era el encargado de todo el show. Peter Lawford, cuñado del presidente, anunciaba la actuación de la sensual actriz y cantante Marilyn Monroe, a quien unos meses antes le habían presentado al presidente. El público esperaba ansioso la llegada de la rubia, sinónimo de sensualidad y el sex symbol de esa y de varias generaciones más. Aquella noche, cuentan quienes la vieron, que estaba especialmente bella, deslumbrante. Jacqueline Kennedy, esposa del presidente, no lo acompañaba porque sabía que ella estaría ahí. Y es que el rumor de que la actriz y el presidente eran amantes ya corría por todos lados y estaba de boca en boca. En el momento culminante de la noche, la actriz subió al escenario luciendo un espectacular y ajustadísimo vestido de seda volada, color nude, que se le pegaba al cuerpo como una segunda piel. El vestido, una obra maestra del diseñador Jean-Louis, era tan ajustado que fue necesario cerrarlo y coserlo una vez que lo traía Marilyn puesto. No permitía llevar absolutamente nada por debajo. A lo lejos daba la impresión, eso, de que estaba desnuda. Sonaron unas notas de jazz al piano y entonces esta voz aterciopelada y sensual de Marilyn inundó la sala. El tradicional e inocente Happy Birthday se transformó en una seductora melodía en la voz de esta rubia. Marilyn cambió el To You por un provocador Mr. President. Y para el resto de la canción tomó la letra de la famosa Thanks for the Memory. Y entre otras cosas dijo, gracias, señor presidente, por todas las cosas que has hecho, por todas las batallas que has librado, por el modo en que gestionó U.S. Steel. Y todas nuestras toneladas de problemas, se lo agradecemos tanto. Happy birthday to you. Happy birthday, Mr. President. Happy birthday to you. Thanks, Mr. President, for all the things you've done, the battles that you've won, the way you deal with U.S. Steel and our problems by the ton. We thank you so much. Everybody, happy birthday! Emocionada. Y bajo los acordes del Happy Birthday, dos hombres entraron cargando un enorme pastel. Y el presidente del escenario y dijo, ahora ya puedo retirarme de la política tras haber escuchado un Happy Birthday cantado de una manera tan dulce y entregada. Y sopló entonces las velas de su pastel. Y la fiesta siguió en la Casa Blanca. Años después,
saldría a la luz una foto en blanco y negro de Marilyn con este icónico vestido junto al presidente Kennedy y su hermano Robert. Y fue la última aparición pública de la cantante y actriz antes de su misteriosa muerte el 4 de agosto de ese mismo año. El presidente John F. Kennedy, uno de los más queridos, inspiradores y memorables de los Estados Unidos, fue asesinado solo un año después, el año siguiente, en Dallas, Texas. El vestido que esa noche usó la diva, tal vez el mayor mito sexual del siglo XX, fue subastado por la casa Julian's en Los Ángeles en casi 5 millones de dólares a un comprador anónimo el 2016. Fue la fiesta del presidente, pero sobre todo fue la noche de Marilyn, la diosa, el sueño de toda una generación y de varias. La mujer que tocó el cielo, esta rubia seductora, deseada por todos, y que murió en medio de una devastadora soledad, cuando, irónicamente, muchos hubieran dado todo por estar a su lado.